Ti Masakbayan. Ti napalabas, marigriga ti kasasaad da Dalmasyo, kat milyonaryamat ni Florentina akabsat na. Kabayatan na, nagsaritaan da Florentina kan tigayim na as social worker. Ti maipapan iti mapanawan nanto asanikwa. Kat dita, kinasarita ni Florentina ni Jenny akaanakan na. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo itaalawas anapaulwan. Tawid, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. No tumulong kayo lakit ti ngagdalos, uray libren. Ay, kayat ko, amam. Jenny, mayat ka man ten. Libre ko naman. Ang panunot ka, Jenny. Nagyan ka idi dito'y hinggang pimanaw ka. Kayat mo ka diti agyan iti sabali, abalay. O, auntie, agpanunod akpan. Uy, Jenny, apay ngagpanunot ka pa'y. Wen ko namon. Makitan to, auntie. Awan ka di timbaga ni Ginay no kaano manan nga agawid ditoy. Awan mo't lakay. Ada ka di pa kasapulam kan kuana? Kaya't kaw nga ibiro kan iti mga sawa. Nalakaayamot dayta. Apay kasla ubing nga ipilit mo, abaduan iti oray di na kayat abadaw. Ay, no mabalin la ko mga isublik ti kinaubing na. Tapno mabalin ko nga ipilit ti kayat kaw. Ay, aramida ka. Imposible dayta ibagbagam. Sayang nga ron ti tawiden na. No saan ama aramid ti pagayatan ni Manang. Ngamtay ko na kon, di mo mabalin apilitan. Tagay mo pare. Ay, pwede. Ada ka din na panunot mo pang sulbariti parikot mo? Nakadid iti parikot ko dakdaka matam. Ti gatang ko iti arak wanaw. Ti may papaniti panakiasawa ti anak mo Ay, yak pa'y nakasarita ti anak ko. Tadi na kayat day ta pagsaritaan may. Naglaka sulbarain. Mangala kayo iti agpamarang nga asawa na. Agpamarang? Ay, masapol amakita ni Manang amakikalaysa saan alibin. Ay, kasya ka de. O di mangtulag kayo iti kakalay sana. Ay, day tagaron ti pare ko, tadi na kaya ti makikalay sa iti lalaki. Ang saan mo da mapalubusan? Babae iti kalay sana. Nakaikadeng ka din? Ngagyan kay di balay ni Antim? No mabalin. Yak kayat yan ijay. Ipilit nan tumanin ngagbistida. Tamapan kami kanong makinisa. Agdalungdungak pa'y kanong. No way. Ang saan mo't adakas ti ibagbaga ni Antim? May sa kamit asan ang makawawat. Ngam adadag iti banag apagisman tayo, asan arumbang asuruten tayo. Anya ti kayat mo asawan? Ipapilit mo alalaki ka, ngam tigtignay mo lang ti lalaki. Tati kinapudno na, babae ka. Agtal na ka ni, no di mo kayat at tumayab tasangin. Ha? Maiturid mo, apatayaban ti sangit? Panawan ka man langan. Kumusta nga? Iti tarigagay mo ka ni Jenny, pare. Ay, nakaropay lang ti kinatumboy na. Ngam ikagumak apagbaliwan. Mapagbaliw mo nga ta. Ay sus, amangan pa ino dumanog. Kinubuok na langan kat pukis ti lalakay. Sapay kanayon ang nakalesles ti pulo na. Uwan nga rod, amin atigtignay na apa, kasla lalaki. Sayang. No agtignay ko maababae, nagpintas ko ma. San mat, tainton ibagak, ngagpakababae. Kasuron nak adagos, kat panawan nak. Nagado ngamin di tasik siya babae. Apay ngamin nga anusam dayjay alak yan. Ay, tsaka mo pare. Ngam nakayawan nak iti kinapintas na. Uray lak yan.
Napintas met. Ang mga ninton armam, agsasaro no adanog ti ipasabat na. Sika ti makitak akasingpetan akadwa ni Jenny iti restaurant. Adda pagsaritaan ta. May papanitian niya, ma'am. Nadlaw ko anakaanos ka iti kaanakak. Uray no kanayon nakaasupladaan. Gayem ko ngamin, ma'am. Adda napateg apagsaritaan ta. Ngamkid dawak asaan ko maamaamuan ni Jenny. Anya ka di dayjay, ma'am. Numabalin ko ma, kat pagtinulungan ta apagbalinan apod no ababae. Jak ngamin umanugot iti kinatomboy na. Kinapudno na, ma'am. Irugrugik. Ngam talaga atumboy. Kasta ka di, Barok. Ikagumaam, tapno magunod mo ti tartari gagayam. Ngamkid dawak, asaan ko maamaamuan ni Jenny, tinagsaritaan ta. Mangnamnama kayo, ma'am. Agigyan mo't gayam ni Jenny iji balay ni kabagis mo. Nakanakam lang ti salbag ija atumboy. Apay nga ta, nagbalin mo't akas jay ti anak ta. Salbag iday. Ipapilit na kiday na lalaki ka now. Ay, nagpintas pa'y mo't. Kasano nga ta apagbalinan a babae ti riknana. Babae mate. Masaya nga nakititawid na. Saan akayat ni manang mo ama aramat iti awan kasuskan na, tinagbanugan na. Kaya nakiding nga itulong iti ampunan kanda dumapay. Aha. Naibaga na nga amangan ka no aramaten yung nga agama iti pagbasulan ti itad na atawid. Nay, apay, anya kumama pagbasulang ngay. Katitid bisyo yu Na. Aramaten nga ni Jenny kadag iti babae ti kwartana. Iso asaan akayat ni manang mo apatawidan. Kayat ko apagbaliwan ti kaanakak iti kinatomboy na. Tarigagayak ti panagbaligim, friend. Agyamanak, friend. Jak ngamin kayat jay pumanasyar akadwana ti rupat kwarta a babae. Amumot dagiti agtutubo itan. Naduktalak amapmapanda iti bar. Kat iso ti mangiliblibre kadakwada. Daytan ti madi. Maungaw ti sapul na iti kasta nga aramid na. Wen nga rod. Jak kayat akadag iti babae ti pangipanan na iti kwartana. Kayat ko nga itulong nalangan kadag iti agkasapulan. At damot kat di karbangam no kasta ti kapanunutam, friend. Ti mangidurar iti kwartam iti bahay ampunan. Ganda dumapay nga agkasapulan. Timbag, tasimbang petkan, balasang kaw. Nagalas adang ganda itang bagayo balasang ko, tatang. Itaman po'y. Ay, kaya't ko adang manalayang ti ibagak. Kaya't sapay lo ko mata maawat ambuan. Anya launay ayada ito. Kasla na patiglaunay. Talaga na patag. Ay, di mo't amom ti dakil apasdak ni Antem. Ado matipasdag na, tatang. Anya ka di kadagijay, tidakda ka mating. Tingay, adda klinika, kas kadada dumapay apribado nga opisina. Apay ka di dagijay, tatang. Ay, nasa ni Antem nga ipatawid nantukan ka. Ngam iti may sa kondisyon. Anya? Unay date na arabak yun, tatang. Imposible nga ipatawid na. Dumag ka, tay baga. Nagawid ni Jenny. Saan ka di pa'y asimbangpet? Saan pa'y met, ma'am? Kat, kumusta ti plano ta? Sana ka sumuko, ma'am. Mapaamon to pa'y tinaatap nga ayop. Taon tulakit din. Huwan. Idi ngamin,
Nadlaw ko atomboy. Pinadas ko at tinubngar. Ngam, isumatan ti ipapanaw na dito balay ko. Iso ka diya saan ang nakaturpos iti panagadal na, ma'am? Huwan, tanapan nagbirok iti trabaho na. Kati dinagkita kami, imbagak nga umaylangan iti restaurant. Isumatan ti panagkita mi, ma'am. Idi armag ko ma, tanagpintas. Linayatan nak iti danog. Kasta ka di. Idi ubing, di na ngamin kayat timunmunye ka nga ay ayam. Palpaltog, palsiit, kan dadumapay nga ay ayam ti lalaki ti kayat na. Inlawlawag mo samot ti kondisyon ni kabagis mo kan ni Jenny. Wan, yung sana matagtagaray. Diyak mo ano niya tisimkan iti panunot na. No tarigagayan na ti kinabaknan. Aramiden na ti kayat ni Antina. No apay mga dapay la kondisyon na may. Ay, no kaya nakumatimang tad itid na latan. No saan mo kumabi ng crap ti damo nga inted na. Ada ko mapanagtalag na kan ka. Diyak mat nga ron ni namnama, aga po iti kanayon mi apanaginom kadag iti kakadwak. Kahit maguyod ti punan, agingkat na bankrupt. Imbagak ngamin kan ka, asaan mo nga ipainom, kan ipapulutan dagiti lakaw, ngam de ka matdimngag, anya ngay, nabangkrap! Manipon si mangpet ka. Nakaululimag ka. Ada ka di parikot mo? Dala pa kariribukak. Ada ka di maitulong ko? Tsaka mo, talaga ang mariribukan ako. Kasano ang matulungan ka, no di mo matibaga. Rumbang ka di nga ibagak daytoy, Alex. Weird nga min. Awan ti weird kanyak, no may papankan ka. Awatag amin, basta ibagam. Ikanak man pa'y iti sumagmamano agundaway nga panunot, no ibagak wano saan. Naunag sakit iti parikot mo Talaga na unang, tadyak pulos matukod. No kayat mo nga agbaliw ti masakbayam. Tung palam dagiti kayat ko amapasamak. Ngaman ti, awan ka diti sa bali a kondisyon mo. Dayjay laeng ti kondisyon ko. Kayat ka ngamin nga ilisi iti pagbasulan. Maibilang ka di abasol ti kinatawag. Saan abasol no anyaman ti nakaiparsuaan? Apay nga rod nga ibagayo adiyo kayat ngagbasol ak anti. Ti basol kat no agaramid ka iti maikaniwas. Nang runan no ammom lang arudan adakas kat aramidem paylaan. Anti, naragsakak no babae ti kadit ko. Awan dakas na no agkukuyog kayo akas babae. Angam, no ipasyar mo ida, alalaki ti pagarup mo di tabagim. Daytan ti madi. Mawatam mo't siguron ti kayat ko asawan. Alex, anya ka di ti ad-adda asurutan. Ikinabak nang wano pagragsakan. No siya kamay sa, jak tarigagayan ti agragsak, no pagbasulan met. Awan ka di ti karbangak nga gragsak. Apay na ibagam dayta. Amin na tao, at nakarbangan na nga agragsak. Ngam apay nga rod nga ibagada abasol tar aramidak. Agsipod ta babae ka, ngampada mo't a babae ti pagismam. Awan nga rod ti sumgar adut-dut ko iti lalaki. Agsipod, taday ti adda iti panunot mo. Ngam di mo mo't pinadas. Pakawan ti mangpadas. Ti makirelasyon iti lalaki? Ha? No way! Ay, awanen ti maaramidak. No dayta ti kapanunutam. Ngam sapay la kuma, tadumteng to ti panawan, makaamiris ka. Nakapanunot ka din iti umnaw nga aramidam. Napanunod ko nga aramatan ni Alex, tatang.
Tapno matawid ko ti kinabak nang. Urayan niya dita na pamuspusan. Basta maipatawid kan kadayjay. Kasano nga ta nga ibagak daytoy kini Alex? Kaya't ko amaamuan, noon niya ti ibagam iti dayta nga Alex. Daytay ta ti pagtinulungan tayo a panunutan, tatang. Saan nga ta may mayat, no? Agtulag kayo nga dan tubingay na, no agbaligi kayaw. Agkalay sa kami kini Alex, tapno maitad kanyak ti pasdak, kasta, tatang? Kino dayta ti pamuspusan, di kasaritam ni Alex. Ngam ti parikot, kayat nga ta ni Alex. Umanugot nga tanto ni Alex, iti ibaga ni Jenny. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryetayo itaalawas anapaulwan. Tawid, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.